want wy ha drok. En toen die Swarte Piet it pakje troch de skoarstien en toen, oeh, toen koe it hynder it net mear hâlde. En wat gebeurde der toen? Wat gebeurde der toen, Iris? Nou, toen ging de poepje in de schoorsteen. En, die foel, en dat foel presys yn de skoen fan Tomke. En toen sei Tomke de oare deis, Harre jasses, wie hat hjir yn myn skoen skiten? Oh, en toen joech er, wie joech er toen de skuld? Wist dat noch, Rosanne? It hûntsje. It hûntsje, hè? Mar dy hie it net dien en doe sei Kornelia, nee, ik rûk it wol. Maatje, boutje staan en we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom nog maar even bij ons staan en laat uw paardje maar buiten staan. En we zingen En we springen en we zijn zo blij. Er zijn geen stoute kinderen. Gisteren toen had ik mijn schoen gezet en toen had ik er een overal in gekregen. Oh, en bist oare altyd smoarch? Strakjes na dit liedje ga je lekker slapen. Kijk, je moet al gapen. Je Sinto groeten doen. Gooi wat in mijn lege schoen. De Piet jout Spaanske les. Mem is mama, heit is papa. Ja is sí en nee is no. Uterput finito. Nou, prachtich! Hjir siet sels. Uit Spanje hier aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje, het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zijn knecht staat te lachen en roept tot zijn snoep. Wie zoet is klaar lekker, stout is de roep. O lieve Sint-Nicolaas, kom eens bij mij. En rijd dan niet stilletjes ons huisje voorbij. Al staan, hoe huppelt zijn paardje, het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zijn knecht staat te lachen en roept tot zijn stoet. Wie zoet is smaakt lekker, wie stout is de roe. O lieve Sint-Nicolaas, kom eens bij mij. En rijd dan niet stilletjes ons huisje voorbij. Hartstikke Prachtich, mooi. prachtich, prachtich. Wauw. Gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Sinterklaasje, bonne, bonne, bonne. Gooi wat in mijn legletombe, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. We zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Staat daar. Marije, hier, wat is dat Sinterklaas makke? Kom maar. Wat, Wat is kom maar dat dan, Marije. Marije? Dat is chef makke. Oh, dat Zullen we is eens een even hinder. Dit is mooi. Ja. Prachtig, van Sinterklaas. prachtig, mooi. Dat is een mooi lange stut. Dat had heel mooi dingen. En dan weer komt er mijn zwarte piet. Aha. Ik vind het prachtig. Dank u wel. Mooi, heel mooi. Nou, en dan hebben we nog een En Sinterklaas. nog een Sinterklaas. Oh, deze is ik al mooi. En alle keer weer oors. En, en Sherman, ik heb al mijn tosken nog. Ja. Alle tosken zitten. Dat is een goed Deze zo. is al heel lang beurt. Deze. Ah, Ah, wauw. maar, en ik had de staaf in de hand. Hè? Ja, dat zei je. Goed zo, mooi hè. Zal ik die Erik model? Ja, direct maar bij, bij de verzameling. Nou, joh. Oké, ja. Ja, komt u weer, komt u weer. Is het tijd van Sinterklaasje? Stappen, stappen,